ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันบางวันอาจจะตกต่อเนื่องบางวันอาจจะตกหยุดแล้วสภาพอากาศฝนตกหยุดนี้ปกติแล้วชาวต่างชาติจะพูดว่า rain stop หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะชาวต่างชาติจะพูดว่า to rain on and off to rain on and off หนึ่งประโยคที่เรานิยมใช้กันคือ It's been raining on and off all day It's been raining on and off all day แปลว่าฝนตกหยุดมาทั้งวันเลยหรือ It's been raining on and off for the last ตามด้วยช่วงเวลาที่ฝนตกหยุดตัวอย่างเช่น It's been raining on and off for the last 5 hours It's been raining on and off for the last 5 hours แปลว่าฝนตกหยุดมาเป็นเวลา5 ชั่วโมงแล้ว It's been raining on and off for the last 2 days It's been raining on and off for the last 2 days ฝนตกหยุดมา2 วันแล้วจริงๆแล้วคำว่า on and off เราสามารถใช้กับอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นหยุดเป็นพักตัวอย่างเช่น I've had stomachache on and off for the last week I've had stomachache on and off for the last week แปลว่าฉันมีอาการปวดท้องเป็นหายมาอาทิตย์หนึ่งแล้วตัวอย่างที่2 Dan and Alice have been dating on and off for the last 6 months. Dan and Alice have been dating on and off for the last 6 months. แปลว่า Dan และ Alice คบเลิกมาเป็นเวลา6 เดือนแล้วสรุปว่าฝนตกหยุดมาทั้งวันเลยภาษาอังกฤษคือ It's been raining stop all day หรือ B It's been raining on and off all day. Comment down below.